Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg, ntawm no kuv yog Ntxhais Thoj, kuv zoo siab tau tuaj ntsib nej rau saum fuab saum cua ntawm saum rau hauv Facebook. No kuv yuav muaj ib qho xov xwm coj los qhia rau peb Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj, nyob rau peb teb chaws koom xam no. Peb nyob rau peb teb chaws koom xam los peb kuj siv zug tswj fwm kom peb tus kheej los peb siv tswj fwm rau tej nom tej tswv lossis peb yuav tsum ua siv zug ua noj ua haus, siv zug kawm ntaub kawm ntawv thiaj txawj ib yam li luag Mab luag Suav xws luag tus Nyab Laj. Tam no kuv tshaj qhov xov xwm rau peb tau noog lossis tau hnov thiab tau pom. Tus muaj li cas los siv zog mus kawm, tus muaj li liaj teb li cas los kuj siv zog ua noj. Muaj me tub me nyuam los kuj siv zog tso mus kawm ntaub kawm ntawv kom txawj ntse tom qab peb lub neej Hmoob, peb thiaj caum cuag luag na. Tam no kuv mus tshaj qhov xov xwm rau peb cov kwv tij lossis peb tsoom Hmoob tau noog. Peb tsoom Hmoob muaj coob leej ntau tus mus rau teb chaws sab nraud, tiam sis kuv xav tias teb chaws sab nraud nws tsis yog ib qho yooj yim lawm. Nim no teb chaws, ob lub teb chaws, peb plaub tsib lub teb chaws no kuj ua nyuaj nyuaj lawm. Yus mus yus tub sab nyiag kev mus xwb, qhov ntawd tsis yog ib qho tseem ceeb rau yus. Thaum yus muaj fij lim lawm los yus tej kwv tej tij nyob rau teb chaws koom xam no, koj mus rau teb chaws sab nraud lawm los koj yuav rov qab los lossis thaum ub nws kuj nyuaj heev rau yus thiab. Lossis yus tej kwv tej tij ntawm no tuaj rov qab mus, luv luv ces thaum ntawd kuj nyuaj rau tej kwv tej tij, nyiaj txiag poob lawm tsheej tog. No kuv thov hais rau peb tsoom Hmoob ces peb nyob peb lub teb chaws koom xam, peb txhob mus rau teb chaws sab nraud. Txawm tias yus nyob ntawm no ib yam puab hais kev tsab twg ces mus txug twg yeej ntev tsis taug twg li. Kuv tias peb tsoom Hmoob peb nyob ntawm no los peb kuj siv zug, peb kuj siv zug ua noj ua haus. Peb moog txug twg los peb kuj siv zug ua noj ua haus. Tab vim li cas peb xwb mus teb chaws sab nraud? Puab xwb tshaaj xuv xwm los sis los ib yam li puab hais puab tuaj tej tuyên truyền rau yus peb Hmoob, puab tuaj tuyên truyền rau peb Hmoob, puab tias yuav mus sab nraud xwb tau zoo nyob tau zoo noj, muaj nyiaj txiag nplua nuj. Tsis yooj yim ib yam yus lub siab xav, yus tsis tau pum dlej dlag siab tseem qhuav. Tej thaum yus mus txug tawv txug tid lawm no los nws kuj tsis yooj yim ib yam yus lub siab xav thaum ntawd. Thaum koj mus txug tid no lub no ces ib lus lug Meskas los sis lug Thaib los sis los lug Nplog los sis los yog lug Suav yus tsis paub. Kev nrhiav noj nrhiav haus kuj tsis yooj yim. Tuj ncab tuj ncua, peb Hmoob, peb nyob peb teb chaws koom xam, peb mus txuj twg, peb mus txuj twg los tsis paub, kuj peb tsuas paub tias lug lug, ces ăn cơm noj mov, haus dej tej, mas peb tau khob puav dej haus los sis tau noj mov. Peb tsoom Hmoob no, hnub no kuv muab tshaj rau peb tsoom Hmoob tau hnov thiab tau pom. Nej tias nej mus lub teb chaws sab nraud tau zoo no los tiam sis yus muaj kwv muaj tij coob li, luag mus tau sab nraud, yus tsis muaj kwv muaj tij, koj muaj ib ob tug mus xwb, luag nyob sab tid luag tseem txom nyem tsuj ntsuav, tsis yooj yim ib yam yus lub siab xav tias mus txog tid ces kuv yuav yuav nplua nuj kiag, tsis yooj yim raws yus lub siab xav lawm. Peb tsoom Hmoob kuv thov hais ob peb lo lus na, tiam sis vim yog tias yus mus rau txog sab tid no lub no ces luag tus tswv tid luag tsis tau tsab nyam rau yus, los sis tas luag tsis tau txais tos yus na. Kuv thov hais rau peb tsoom Hmoob tau pom thiab tau paub. Ntawm no kuv yog Ntxhais Thoj, kuv zoo siab tau tuaj hais peb lo lus rau saum fuab saum cua no peb tau pom thiab tau hnov. Vim zaum no kuv tseem ua hauj lwm nyob rau ntawm no, kuv zoo siab ntau tias kuv tuaj tau hu rau ntawm no vim lawv cov hlob lawv niaj hnub qhuab qhia rau peb Hmoob tias peb Hmoob peb tsum siv zog ua noj ua haus, siv zog mus kawm ntaub kawm ntawv, tom qab peb lub teb chaws xwb ruaj xwb ntseg los xwb nplua nuj vam meej tuaj mus zoo li luag lwm lub teb chaws. Peb tuaj kawm tag li no peb rov qab mus txug peb tsum qhuab mus qhuab qhia tej tub tej nyuam los sis tej niam txiv laj mej pej xeem kuj siv zog ua noj ua haus, txhob mus noog tus sab nraud tuaj ntxias dlas yus. Kuv nqua hu los sis ib yam li kuv hais li rau peb tsoom Hmoob kuv tau pom thiab tau noog hais li, vim tias yus yog ib tug tib neeg yuav tsum tswj fwm rau yus tus kheej kom zoo. Yus nyob yus teb chaws koom xam yus txhob mus tsoom laim, txhob mus cav tej nom tej tswv vim yog puab ua nom puab ua tswv. Luag tus Nyab Laj no dav hau ua nom ua tswv kav tau teb kav tau chaw, luag tus no luag yeej yog lub tswv yim tsis yog yooj yim, tsis yog zoo yam yus pej xeem peg zog no yus cav lawm. Kuv thov hais rau peb tsoom Hmoob paub hais li, uas peb nyob qhov twg los peb kuj siv zog ua noj ua haus, siv zog mus kawm ntaub kawm ntawv, xwb caum cuag luag no. Los kuv zoo siab ntau rau peb tsoom Hmoob, tseem muaj lus ntau ntau tab tiam sis kuv lub maiv tawm tsis tshaj taug lawm. Cia kuv tso ob peb npaim video tso saum no rau peb tau pom thiab tau saib tau xyuas no na peb tsoom Hmoob, ua tsaug ntau.